Rāṅbhāp lā sōyā mālayabhā dzayā tāṅs. Sūṅgā tīki sēm khurāṅ dēmā nē chī rāṅrī rāṅ sēdhū nē yā rēs. Khurāṅ kī tā chī sēm khurāṅ sīrīk dhañī rū nē yā rēs. Tēgā rāṅ gā tō lē yā rāṅ sār shāpa mā tuā bē kī yā tē tsaṁ shī kī tī kī lō mā sīm chē chī. Tā pē gōm shī pshī kiā gō tō chī kī kār shūrē tā. Tēgā rāṅ gā tō lē bē sēm khurāṅ tata Kurāṅ chī tamayagī shība sōbchē mēyabā tā kārāṅ gā tōla bā chī kārshū gōm gyab dēnā tātā nam jī mī pēyabā dī chī ngā chū tā kārshū chī kārshū wē gōm gyab mē yabashī tā kēyabā mī ndu samsāng rūpa chī tēngi chī tā gōm gyab sī tū sā nē pē nam jī mā chē chī chē gu dō samsāng rūpa chī tīndi chī kī samsāng rūpa chī tāng chē pē sēm nē nē bō sē sē bō tāng tāng bō rūpa chī mā nē bā sēm mā nē bā nē bā mā sē wā sē wā ā chīk thāngmā shirā mē wā tā thāngmā chīk sōgō samsā rūpa tīndē chīk yōngwē chē lā yā ā nē bē lē chē kī chē tō gōngwā rūpa tīndē chē bē yīnā ā nē tī ā nē gōm kī kuya sā yī bā rē sō tā gōm kī kuya sā gōm kī tō sā kā shūtā chī gōm kia bē kāp kī tā gyōng rūpa chī chā tī kio rē sō rē Tende yinu dātā tī jēla yā gōm tīngsē kēngi gyurdu mēs. Tende yinu dā gōm khurāṅ, kārshuwa sēm khurāṅ, ane tāngi shūpa nāngshīngi, sēm khurāṅ kā rāngshīyāṁ, sēm khurāṅ kā nīlū rābhati, ane sēdōng chī kārshuwa dā chī rāngshī rāngshī rābhati, tende chī ngōla yā nē tu yabhā yīndū, tēla yā dā chī gōm gyabhē kāpda yā, chīngwāda guyabāla sōpa tīndrīgī ñam tōmēnda kēng sāngē kāndrīgī chūmbayi nāyā tīgī kēngī, kēng tīgī chōpaam, kēng tīgī ngā sū līyā shūkēng mātēba chēchē. Sāngēng chī ñam sāngbū chūmbayi nāyā tēlā xēmbā mēyā pa, ñam dūjā chūmbayi nāyā tēlā yā chī kārgurē mīgāwa mēyā pa, tīndrī chāyā tī kēchī mūrēs. Kare sana pe na nyam sambu chungpi kado le ya desen midobe nyam sayaji geyung, geya duwa, desen midobe nyam sayaji geyung go wares. Dere we desen midobe nyam di, ko nyam sambu rup cho jini nyam sambu rup jire di, yinba ina ya desen midobe nyam tele ya chakba ki, shenba kiya ina, ane larian kowa la korbi yuchi gare sun.